big bad wolf? Who's afraid of the big bad wolf? Tra-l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 a. Who's afraid of the big bad wolf? Big bad wolf, big bad wolf. Who's afraid of the big bad wolf? Tra-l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 a. Let me in, or I'll huff, and I'll puff, and I'll blow the house down. Okay, little wolf, try it with me. Aw, Pop, I don't want to blow down houses. I've been letting you hang around too many good influences. Okay, you don't want to blow down houses? Fine. Come on. There's more than one way to catch a pig. But I like pigs. Me too. Roasted with applesauce. Hey, Pop, here they come. Who's afraid of the big bad wolf? Big bad wolf. Watch and learn, little wolf. And keep quiet. 99% of pig catching is the element of... Wow! Surprise. Got it. Shh! 99% of catching pigs is secrecy. Wow! Secrecy. Got it. Now remember, little wolf, 99% of catching pigs is ingenuity. We're up to 297%, Pop. That's 'cause I'm so ingenious. Wow! Ingenuity. Got it. Have you ever considered getting a job, Pop? A job? Don't ever use words like that in my presence. But, Pop, don't we need our water heater? Success, little wolf, is 99% using what's at hand. Fire! Success is 99% using, right. What's at hand? Password? Sheep in wolf's clothing. Thanks for tipping us off, little wolf. Hey, best friends don't let best friends get eaten. I just hope Pop learned his lesson this time. You gotta feel sorry for the guy. Sorry for the big bad wolf? He's not all bad. No, just 99%. Hey, he'll turn over a new leaf someday. That I would love to see. My own flesh and blood, a no-good pig lover? I do believe I can use this. What is that? I've been pondering what you said about getting a job, little wolf. You have? I have. So, I'm giving up pig chasing and opening my own business. Whoa, Big Bad Quick Mart. Yeah. We'd like to all the pigs. Why, sure. You do that. See? I told you. I don't know. Ain't like a leopard to change its spots. Dad's not a leopard. He's a wolf. And look, he's even got his own sign. All right. If you say so, little wolf. Welcome, friends, to the Big Bad Barbecue! And thanks for delivering the entree, little wolf. Little wolf, you betrayed us. No, I didn't. Pop, you used me. Like a puppet on a string. Now let's get smoking. Pork chops with applesauce. No! Success is 99% using, what's at hand?
Gonna wheeze. Gonna sneeze. Oh, he's gonna blow! Say, Pop, ready to give up pig chasing? Give up? Haven't I taught you nothing? 99% of chasing pigs is persistence. Oh, my aching nose. 誰だここにいるよ。分かってるって、もうせっかちなんだから。 OK、 改めまして松井です。シナリオ構成部へようこそ。傑作アニメには面白いシナリオが必要不可欠。そこで僕たちシナリオ構成部の出番。監督と一緒にプロット、つまり物語の展開を組み立てていくってわけだ。そしてストーリーの展開を考えながら、ご覧のように重要なシーンを絵に描いて具体化していく。いわゆる業界用語でいうところの絵コンテってやつですね。さて、シナリオの大筋がまとまったところで、仕事は僕たちの手を離れて他の部へバトンタッチ。これがモニターフォンの便利なところなんだな。こうやってキーをカチャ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 ってやるだけで、スタジオ内のどの部門にでもパーッといけちゃうんだ。ではまずアニメーション部を覗いてみよう。上出来よ、どうもありがとう。ヤッホー、京子ちゃん、それなかなかいい線いってんじゃん。もう驚かさないでよ、まっちゃん。悪い悪い、ツアーのみんなと一緒なんだよ。あ、そうでしたね。お待ちしておりました。皆様ようこそ。ここはアニメーション部といって、アニメに出てくる人物画や背景画といった全ての絵を一手に引き受けます。アニメはとても楽しいけれど、作るとなると苦労も多いんです。絵を描くのはセリフ、音楽、効果音が出来上がった後、つまり録音済みの音に合わせて絵を描かなければなりません。かなり精密な作業です。時間もすっごくかかるんですよ。皆さんはご存知かしら。たった1秒間の絵には24コマ、つまり24枚の絵が必要なんです。ほら、こんなにたくさんの絵があっても、実際にはほんの数秒分にしかならないんです。ねえ福田君、これスキャナーにかけてあやちゃんのとこに送って。はい、大至急頼むわね。はい。以前は一コマ一コマフィルムに起こしていました。でも今では絵をコンピューターに読み取らせ、そしてそのデジタル化されたデータをそのままカラーリング部へ送る仕組みなんです。じゃあ僕らもそろそろこの辺で、あやちゃんも待ってるだろうし。そうね、私も仕事に戻らないと。では皆さん、楽しんでいらしてください。さあ、アニメ制作の最終工程、カラーリング部を覗いてみよう。あやちゃん、出番。あやちゃん。あら、祭りのお兄様。あやちゃん、ツアーのこと忘れてない？とんでもない、待ってましたよ。私今ね、私なんか変？そっか、ごめん。チャオ、あやかです。カラーリング部のチーフやってます。私のお仕事はウッディにドンピシャリの色を塗ってあげること。昔は手書きでせっせと色を塗ってたんだけど、今ではコンピューターが大活躍。クリック一発、ちょちょいのちょいって塗り替え OK。 ウッディの気分もコロコロ変わる。例えば船酔いでぐったり、怒っているウッディ、スコットランド人も真っ
ありがとうあやちゃん。僕らもそろそろ行かないとね。じゃあね皆さんバイバイ。これでアニメの総仕上げに必要なパーツが全部吉川監督のところに揃ったわけだね。今行けば編集作業をバッチリ見られるよ。ワクワク。やれ編集。吉川どうした？一体いつまで待たせる気だ？はい部長、吉川はデジタルスタジオにいるはずです。これからツアーの皆さんをそちらにお連れします。ツアー？あ、そうか、そうだった。いや皆さんようこそ。じゃあとはよろしく。今の人は豪徳寺部長、ここのお偉いさん。きっと吉川アニメが早く見たくてしびれを切らしたのかもね。僕も早く見たいしね。さて皆さん、これから入っていただく部屋は最新技術を駆使したコンピューターアニメです。そこで皆さんにお願いがあります。コンピュータの誤作動を防ぐために皆さんお手持ちのすべての電気機器のスイッチをお切りください。そして録音や写真撮影もご遠慮願います。さあそれでは早速吉川監督の作品を見に行きましょう。